Вывод войск. ХӀара хаза гӀала хьалур яра гӀазкхашна дӀа. ХӀара гӀала вай ю, хӀара жовхӀар вай ву-кх, Дала мукъалахь, тахана дийна дӀа. ДӀадерзар ду хӀара. Нахана цхьаболчарна лиъчий, ца лиъчий ала дац. Цхьа милцо латам ца летий тхо. ХӀунда? Охо, цо тӀем автомат гӀурт тӀе лаьтта кхоссар, оха жовхӀар ош и тхуна чохьач. И вам ма ву всё равно ца веза царна. Дала мукъалахь бу. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ЖовхӀар де, даима. ЖовхӀар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ЖовхӀар! ЖовхӀар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Маршо еш дац, маршо! Вай Нохчийчоь! Вай Нохчийчоь! Свобода, Чечня! Свобода, Чечня! Свобода, Чечня! Джохар Дудаев! Свобода, Чечня! Вывод войск! Вывод войск! Вывод войск! И Россия дӀагӀо шен чуьра нехаш юй, и маьнги кӀел а ца хьоькхуш дати наден. Плохая женщина свой мусор под кровать метёт, а на улице подметает, боху. Вайна а ца деш, шайна де ала оцаьрга. И вайна хӀокху чохь порядок ян ца гӀерташ, вай ваьший лер кхо чохь порядок. И мунепакъаш буй, и гӀазкхи арабевлча, цаьрца вай расчёт йийр ю-кх, Дала мукъалахь. КхидӀа дерг дийца оьшуш дац. Вай кӀенташка садоуьйтур ду, вай зудчун юкъадайр ду хӀинца. Самый хьалхара ву-кх и гӀазкхи арабар бу, тӀаьхьа дерг вай шаьш дийр ду-кх царна, Дала мукъалахь. Доьналла доцуш болу нах ду-кх. И тхан доьналла, хӀинца оцу Первомайскехь белла болу оцу йоӀарий, меха бац-кх и, шаьш борш бу бохуш лелаш болу кӀентий буй, церан формаш тӀе а йоьхна. И царна дуьхьал эр ду-кх ас, гаран царах яц а хеташ. Дела реза хуьлда, дукха хаьржина. Церан маьрий сан кхочуш. Дукха хаьржина ши. Уьш стенгара ю? Стенгара? Дала сий дойла шу. Дала сий дойла вай, везан Дела. Амин. Дала сий дойла вай. Ца вогӀу. Оха чу эскар ара а баьккхина, везан Дела. Дела дуьхьал ма гӀо. Церан хабар де даккха мегар дац. Цхьа йиш ваша хила Ӏийна дай вай. Палланчу Дала мукъалахь. Хьакхечи дукха дика. Соьга цхьа ши дош алийтар. Дала мукъалахь, ЖовхӀар хӀотточу хенахь хӀинца санна халкъ гулделла, хӀой, вай дӀахӀоттийна ву. ХӀинца и дӀа а хӀоттийна, и шен чу охьахаа оцу. ХӀокху алара вай дӀагӀур доцуш, вай хьадаьхкина ду, Дала мукъалахь. Оцу сийлахь цӀена хир волчу Дала вайн барт цхьаъ беш, вай паччахьийн барт цхьаъ беш. Вай бусалба дин тоьлуш, керста мунепакъ оьшуш Дала дерзадойла. Амин. ХӀума аьлла, со лично, Амин. МостагӀа ву шуна. ЖовхӀарна. ЖовхӀарна хӀума вай алийтар-м де дац. Вай лет-лет лийр ду-кх цунна хӀума аьлча. Дала Амин, везан Дела. Дала. Вай, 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 аргӀал ягги ай, дӀавахана, чу веа кхин вайн пайден веана вац. Шен дӀа ялсан волче дӀа. Ай, цхьа пайда боцу хабар ца дийца. Тахана дуккха ада халкъ ду. ХӀара халкъ дуьненна гуш ду. Тхуна хӀун лаьа, аша хӀун леладо, аша хӀун боху олуш стаг вац тхоьга. Тхуна хӀинца кӀордийна тхайн бойу кӀентий, тхан бехк бац. Тхуна эскар арадаккха лаьа. Тхуна тхайн паргӀато еза. Тхешан лаьттахь паргӀат даха дуьту лаьа. Дала. Тхуна тхайн паргӀато елча, тхаьш суверенитет елча, тӀаккха кхаж тосур бу оха, тхаьш веззарг паччахь къастор ву оха. Тхан цкъа хӀинца яданна йолчу заманчохь къаставина халкъо кхаж тесна. Массара а кхаж тесна ван вена, вайн зав Дудаев волуш ву. Ай, ма ала. Кхаж тоцу хабарш ма алий. Ма ала. ГӀонаг ма ала. Цхьа яц массарна, баркалла дукха, Дела реза хуьлда. Амин, везан Дела, и везарг шалха дог долчу цӀера керча вай. Аллаху акбар! Аллах, Завгаев, дагчу хилчи бен Завгаев цӀе йоккхур яц, шалха дог долуш. Дела йойла. Шун стенгара дара? Ас эр ду цхьа хӀума. Бехк ца биллар доьху массаьрга йоху ладугӀуш волчунна.